Abar Isaye hoódde, eggúa manúicottú duwá fua asé. Taráttu fua cóñçowaiye baforé hoódde, Abá, añár borator cómbottí ziín aiyé, híin añáre difélo. Tói bafe íbar cómbottíre taráre borat gorí diyé. Hoddin baade cóñço fúawaye tar cómbottí beggún dala gorí loi ekkán duré decót giyé. Ar héçe te beharastat tar cómbottí sárhar gorí félai. Zeéñtte tattú beggún hóssa goijjá óiye, héeñtte hé decót eggúa dhoóñr rath óiye, ar te zorurotot foijjé. Hétunot te nize zai eggúa hé decóitta manúic loi dola ói, ar íbaye cúor sóraibólla nizor zagat taré de feçáiye. Ar cúore ze hána háito, tattú fet bóribolla híin háito mone hoitó. Montor honókiye taré kessú noditó. Baade te buzónot aái hoódde, Añár bafor górot máde goór ókkole fet bóri ruthi edde bicí háito far. Ar aññí eçé búkke morí, aññí uçí añár bafor héçe zaiyum. Ar hoiyúm de, Abá, aññí bíostor edde tuáñr ulla guná goijjí. Añáre ar tuáñr fua hoói dhakibólla layek noó. Añáre tuáñr goór ókkolor dóilla gorí rakó. Tói te uçí bafor héçe giyé. Montor te duré táite taré dekí bafottú fet foijjé. Íba duñri zai taré golat bazáiye, edde affá diyé. Hétunot fuaye hoódde, Abá, aññí bíostor edde tuáñr ulda guná goijjí. Añáre ar tuáñr fua hoói dhakibólla layek noó. Montor bafe íbar goór ókkolóre hoóil, Hára hára bicí gom zubba aní taré findái do. Tar átot oñçí edde théngot thenthár do. Ar taza doóñra aní zoráiyoré añára hái kúci gorí. Kiyólla hoilé añár fua ibá mori giíl goi, montor abár zinda óiye, te áñzi giíl goi, ehón faa giyé. Tarfore tará kúci gorá cúru dóijje. Montor íbar dhoóñr fuawá kétit accíl. Zeéñtte te góror dhaké aiccé, te tal bazana edde nasor abas fúinne. Hétunot te eggúa goóróre dhahái eçé ki óiye dé fusár goijjé. Íte zuab di taré hoódde, Tuáñr bái aiccé, ar tuáñr bafe taza doóñra aní zoráiye, kiyólla hoilé taré gom edde aramiyote faiyé. Yían fúni te guccá óiyoré górot góilto nosaár. Hétunot tar baf baáre aiyóre górot gólibólla taré fóriyad goijjé. Montor te tar baforé zuafot hoódde, Soó, etó bosór fán aññí tuáñre hékmot goijjí, ar aññí honódin tuáñr hókum nomani nótaki. Toóu añár fúañijja ókkolór fúañti kúci goríbolla añáre tuñí eggúa sóolor soúddo honódin nódo. Montor tuáñr fua ibá, ze niki tuáñr cómbottí magi ókkol loi fúrai félaiyé, te zeéñtte aiccé, tallá tuñí taza doóñra zoraiyó. Bafe taré hoódde, Óu fut, Tui de añár fúañti hámicá asós, ar zedún añáttu asé, híin beggún tor. Montor ehón mela gorí kúci óibar fóros, kiyólla hoilé tor bái ibá mori giílgoi, abár zinda óiye, áñzi giílgoi, ehón faa giyé.